Sekarang kami akan menyapa kita semua, Ya'ahowu. Saat ini kita berada di channel YouTube Nias FL. Dan seperti biasa, kami akan menyampaikan satu cerita rakyat Nias, atau yang kita kenal dalam bahasa Nias adalah maedo-maedo. Dan cerita ini kami selalu sampaikan dengan menggunakan bahasa daerah Nias. Judul cerita ini adalah Dubala. Ceritanya seperti ini. Me böröta so namada Razo. No dumaduma dao ia föna ba lawalawa nomonia. Ifaigi-faigi kolayama nomonia. Me ifaigi-faigi, lö falo'olo'o. So hilihili ba so göi kaowo-kaowo. Imane-mane tödönia dania amada Razo no mege, me ifaigi-faigi kolayama nomonia, "Yo'e, te'ala niha ba da'a. Börö dania na hawara ulau zui gowasa, ba na manaho niha, ai mosikho." Itema ifehede dubalania imane, "Falo'o khöda kolayama andre ua tou. Mosikho niha sanaho na so gowasa." Lö oya wehede khö dubalania no ma'e andre, ihalö wakunia. Ihawiagö, ihawiagö, ihawiagö. Me ihawi-hawiagö wakunia no ma'e andre ba wamalo'o tou olayama namada Razo, mangera-ngera göi ia. Ha iŵa'ö-ŵa'ö göi bakha ba dödönia dubala namada Razo no ma'e. Yo hewisa na ha ma'ökhö ndra'o, wo alo'oisi tou olayama nomo Razo andre moalo'o. Lö duhu ha da'a manö halöhalöŵögu khönia dania. I'angera-ngeraigö göi da'ö. Lö i'ila-ila dania furinia no zumindro-zindro namada Razo. Börö me soroi dödönia halöŵönia, lö i'ila-ila wa so namada Razo furinia, möi fakhu tou gahe namada Razo. Aetu gahe turu sebua. Faemali namada Razo. Iyo mate. Laonoro ua yomo namada Razo ba gandrö. Lakaoni ua zamedalu-dalu irege döhö dania namada Razo no ma'e. Aefa hö, imane, "Dubalagu andre, mibe'e ia ba gurunga. Möi ietu'ö tou tuturu gahe Razo. Ha nikuru ia." Lö oya li börö me Razo si hede, la'ondra'u'ö dubala no ma'e la'ohe labe bakha ba gurunga. Me no möi ia bakha ba gurunga, furi'ö göi dania. Me no labe'e ia bakha ba gurunga, itema so wokaoni khö namada Razo. Moroi ba nöri bö'ö, mofanö namada Razo. Börö me meföna no nasa, gatua manö latörö-törö. Ya'e hoku keu sekebua. Ba dalu lala dania, tohare bekhu, no lataha namada Razo no ma'e. Ya'e wa'oya bekhu. Hadia khö me hoku keu sekebua ba? Naha-naha bekhu göi da'ö. Bekhu si manga-manga niha, lara'u namada Razo no ma'e. Me no lara'u namada Razo, la'ohe yomo khö gafalora. Ha tadöi dania gafalo bekhu andre göi afökha. Me no la'ohe yomo khö gafalora no ma'e. Mane gafalora no ma'e, afökha no ma'e andre. Ye. Mifaigi ua na no ahori so ndroto-ndroto botonia. Na ahori so ndroto-ndroto botonia dania ba ta'a ia. Tohare zohalöŵö khönia ira bekhu no ma'e andre wa'i. Lafareso namada Razo. La'otarai miri tou tuturu ahe ofeta yaŵa böröbu. Lasöndra. Lö no aetu tou tuturu gahe sebua namada Razo. Lafatunö khö gafalora, la'ohe, so zo'aböta moroi ba ndroto-ndroto botonia wö ama. Yo hadia? Yo no aetu tou tuturu gahe sebua. Yo, lö, Lö sökhi gandrö, salakha na ta'a zi mane da'ö. Ha safönu ndroto-ndroto zi tola ta'a. Mifasi ia. Mifangawuli ia. Tohare bekhu no ma'e wai la'efasi namada Razo no ma'e lö a'osu la'a. Börö me no aetu tou tuturu a he sebua. Börö mo'aböta. Mangawuli namada Razo wai. Lö a'osu möi ia ba gowasa no ma'e ba nöri bö'ö no ma'e. Börö mo'arörö manö ia. Börö me no lara'u ia. Mangawuli wai ne ia, ifuli ia ba nomo. Me no ifuli ia, börö marase niha göi wangalungalu ia, ilau heso manö namada Razo. Ono mbanuania ira dubalania tanö bö'ö. Itutunö wai, iŵa'ö, no lara'u ndra'odo bekhu, ba harazaki wa lö a'osu la'a ndra'odo. Lafareso ndra'odo, ba so zo'aböta moroi ba ndroto-ndroto mbotogu. Saetu no me ifaku dubala. So'ama. Ya lö no ube'e ia bakha ba kurunga. Ba na lö halöŵönia andre me na ba gahegu ndre tou, lö fa'auri khöu. Tatu ni'abekhu ndra'odo andre. Tohare khöda namada no ma'e Razo wa'i. Mofanö ia, möi ia i'ondrasi dubalania si no lakuru. Ifatunö khö dubalania niŵa'ö, na lö aetu tuturu ahegu no, saetu ndra'o mena, lö fa'aurigu. Umane khöu wö'i, bologö döu khögu, no fasala ndra'o. No ukuru ndra'ugö. Tema göi dubalania nama, yö lö'ö amagu Razo. Ya'o zi fasala khöu. Lö sala ndra'ugö. Börö me ba ginötö wohalöhalöŵögu, oya göi ni'angerangeraigögu. Andrö wa ufaku manö tou tuturu ahemö. Faoma lafadöbi-döbi wa'i, imane amada Razo, yö sala ndra'o. Si manö göi dubalania no ma'e yö, tenga sala ndra'ugö amagu Razo, ya'o zi fasala. Ya'ia wa'i da'ö. Imane wa'i dubala no ma'e yö, amagu Razo. Faoma wöi ta'andrö saohagölö. Tatu na lö öbe'e ndra'odo bakha ba kurunga andre, tatu manö ö'ohedo awöu. Na tenga ya'ugö mena ni'abekhu, ba börö me no so zo'aböta moroi ba ndroto-ndrotomö, tatu lö la'a ndra'ugö. Ba ya'odo, me no afönu ndroto-ndrotogu, ba tatu la'a göi ndra'o. Oi wö'i si faharazaki dödöda. Tamane wanguma'ö, sangandrö saohagölö ita, lö sala ndra'ugö amagu Razo, ba lö göi sala ndra'o. Faoma wö'i tabologö dödöda khö nawöda, no te'efa'ö ita moroi ba mbawa wa'amate. Irege faoma fatalagu bagi ira. Owena faoma mangawuli ira, fao ira ba nomo, irege fefao-faora, faoma tefatohu mangawuli. Hulö si mane da'ö, maedo-maedo da'a talifusö. Ya maedo-maedo andre, tuhonia, ösinia, tafangandrösa ia ba wa'aurida ero zamösana ita. Ufuli ufaehagö sambua gamaedola zatua föna lamane-mane, halö khöu si halö na ö'ila öhalö, ba doro khöu si dodoro na ö'ila ödoro. Saohagölö, ya'ahowu.